Amagqudu ngetole ubukhali bolwimi. Mchana ucwethe ngobuciko ngcambaza phezu kwentsimbi yosiba ndisikwa yimba ekrweca iingqanda zamehlo ngeenyembezi ndinyamezela ubuso. Imvuma kufa kusiba nocwecwe ndisisibane kwinzonzobila yesazela ndiyimboni mna ndinobizo ndiyimiqolo yamaqhalo emaqolo amawethu andifuna khona incochoyini cabiya ucacisa ngecebetsho isizukulwane sikaphalo uyisika gcaleka norharhabe yimbongi midaka rhexetha kobulumko urhwexe kwezirhenqo nditsho nezulu likaqamathembana lihlezula imibane libongoza ukhanyo oluntshula kwimithunga. Ah, Nkosi.